Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh sometimes a fi wi owna people deh fight 'gainst wi. So wi fi try fi know who deh pon fi wi side and who deh fight 'gainst wi. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul first letter to di Thessalonian dem, chapter 2, from verse 1 to verse 16. Bredda and sista, unu know fi unuself seh when wi did come to unu, nobody couldn't seh wi come fi nothing. Unu know how when wi did deh a Philippi, di people dem weh in charge did mek wi suffer. Dem shame wi bad, but God gi wi di strength fi come to unu same way and come tell unu di good news, even though whole heap a people did a try tap wi. Di message weh wi bring come gi unu never come from none lie. Wi neen tell unu fi di wrong reason, and wi neen a try fi trick unu neither. Instead a dem sitten deh, weh wi did do? Wi talk like man weh God test and think good enough fi send wi di message bout Jesus. Wi nah try fi mek nobody like wi. Wi only waan do weh God waan wi fi do, cause a him a see wi heart. And unu know seh wi neen come sweet mouth none a unu, no time at all. And God see and know seh wi neen a try use nothing weh wi seh fi tek advantage a none a unu neither. Wi neen a look fi people big wi up or nothing like a dat. Wi never did a look fi dat come from none a unu or from nobody else neither. And cause wi a apostle fi Christ Jesus, wi coulda come burden unu down. But instead a dat, wi treat unu gentle when wi did deh deh. Same like one mother weh have young baby a tek care a har likkle pickney dem. Wi love unu so much dat wi never did only waan unu know bout di good news, but wi did glad fi do anything wi coulda do fi help unu too, cause unu mean so much to wi. Bredda and sista, wi sure seh unu memba how hard wi did haffi work. Wi work day and night, so wi neen haffi pressure nobody or burden unu down when wi did come preach to unu di good news weh come from God. Unu same one see and know, and God see and know too, seh when wi did deh mongst unu weh believe, wi neen do nothing wrong. Wi do di right sitten dem, and nobody couldn't blame wi fi nothing. And unu know seh wi deal wid every one a unu like how one faada treat him owna pickney dem. Wi gi unu good word. Wi gi unu strength, and wi keep on a beg unu fi live like God people. Cause a him call unu inna fi him kingdom and call unu fi come know how big and powerful him be. And sake a dis, wi gi God thanks all di while. Cause when unu tek in God word weh unu did hear from wi, unu neen tek it like a word weh come from man, but unu tek it fi weh it be fi true, God word, weh a work inna all a unu weh believe. Bredda and sista, unu come in just like God church dem inna Christ Jesus, weh deh a Judea. Cause a fi unu owna people dem, weh deh which part unu deh, a mek unu suffer di same way how di Judean people dem mek dem weh deh a Judea suffer. A dem same Judean people deh kill off di Lord Jesus. Dem did kill di prophet dem too. And den, dem come come mek wi suffer. Dem mek God vex bad. And dem a nobody a no friend. And all when wi fi talk to di people dem weh a nuh Jew, so dem can get save, di Judean people dem did try fi nuh mek wi talk to dem. But dem ever a sin a galang so till dem buck. So God ketch up wid dem now and a judge dem hard hard. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.